Croeso i'r sesiwn yoga yma gyda fi, Efa. Heddi ni jyst yn mynd i wneud bach o ymlacio i ddechrau, felly bach o anadlu, a falle dysgu cwbl o stwff ni'n gallu iwsio yn bywyd dydd i helpu ni ymlacio. A wedyn ewn ni mlaen i wneud bach o symud, bach o balansio. Mae balansio'n gallu helpu ni cadw ffocws a bach o hwyl. Na gyd ti angen arno ni heddi yw mat. Os ydych chi'n chi mat, pidwch poeni, mae carpet yn iawn. Jyst newch yn siŵr bod chi bach o le. A dyma ni'n dechrau. So, dyma ni'n dechrau heddi yn gorwedd lawr. Just i helpu ni ymlacio a ddod i'r lle iawn. Felly, dewch i orwedd. Cadwch coesau chi lan os chi moyn, felly chi gallu dod â nhw lawr. A ymlacio nhw lan i chi. A fi eisiau chi dod eich dwylo ar y bol. Rowliwch y pen o un ochr i'r llall. Teimlo cyhyr y sgwyddau a'r gwddwg yn ymlacio. Meddalu. A fi eisiau chi cau eich llygad chi. Ceiwch y llygad yn dawel. A fi eisiau chi just teimlo pwysau'r corff yn trymhau. A teimlwch pwysau'r corff yn gwasgu mewn i'r mat. Teimlwch y cefn, y breichiau, y traed. Teimlwch pwysau'r coesau yn mynd mewn i'r traed. A jyst dychmygwch bod eich corff yn meddalu i fewn i'r llawr. Pam ych chi'n barod, fi eisiau chi anadlu, cymryd un anadl mawr i fewn trwy'r trwyn. Ac allan trwy'r trwyn. Unwaith eto. Un anadl mawr i fewn trwy'r trwyn. Ac allan trwy'r trwyn. A be fi eisiau chi wneud, i'r tro nesaf chi'n anadlu mewn, fi eisiau chi wneud yn siŵr bod y bol yn dechrau codi tra mo chi'n anadlu i fewn. So cymrydwch un anadl mawr i fewn, teimlwch y bol yn codi, a wedyn teimlwch y bol yn mynd nôl i lawr wrth i chi anadlu allan. A fi just eisiau chi orwedd fan hyn, just am tymud bach hirach, yn anadlu mewn ac anadlu allan, a teimlo'r bol yn codi, a wedyn dod nôl i lawr yn cwmpo. Codi a cwmpo. Cadwch mlaen anadlu, cadwch mlaen, teimlo'r corff yn trymhau. A mae hwn yn rhywbeth i chi wneud unrhyw amser o'r diwrnod. Fi jyst yn gallu dechrau anadlu i fewn trwy'r trwyn ac allan trwy'r trwyn. Ac mae hwn yn helpu ni ymlacio. A wedyn, pam ych chi'n barod, fi eisiau chi jyst dod â'r coesau, a ni jyst yn mynd i fynd nhw lawr i'r ochr chwith. Mynd nhw lan a lawr i'r ochr dde. Nôl lan ar yr ochr chwith. A nôl lan â nhw. A wedyn dewch â'r coesau fewn, a rhowch cwtsh mawr i'ch hunain. Cadwch y llygad ar gau. Dal yn ein byd bach ni un. A cwtsh mawr i'ch hun, a diolch am ddod i'r wers heddi. Da iawn i chi. A wedyn pan mynd i'n barod, cadwch y llygad ar gau os chi'n gallu, fel bach o hwyl i roi o lan i'r top. A wedyn yn lle ystod, ni'n mynd i ddod ar bych ar reit drosto, a ddod ar bob bedwar. Neis, fel cas. So cadwch y dwylo dan yr sgwyddau a'r pengliniau o dan y hips. Felly, cyn i ni ddechrau, ni jyst yn mynd i twymo lan yr asgwrn cefn, os bod yn asgwrn pwysig iawn. Bwysig bod ni'n twymo fe lan. Felly, cas hapus, ni'n mynd i edrych i fyny. Dod ar geid i fyny, ysgwyddau nôl. Top y traed yn gwasgu fewn i'r mat. Wrth i chi anadlu allan, dechreuwch pwsio'r mat i ffwrdd o chi.
Dod ar gen tuag at y brest. Ac wrth i chi anadlu mewn, cas bach hapus. Anadlu allan, cas blin. A wedyn wrth i ni anadlu dod nôl gyda'r cefn yn syth. Felly chi'n ei siŵr fel bod y dwylo neis ac yn gryf ac yn gwthio i ffwrdd o'r mat. A wedyn pan ni'n barod, ni'n mynd i tycio'r traed o dan ni. A wedyn saethu pry nôl holl ffordd lan i'r top. A ni'n dod i'r ci ar ei lawr. Neu felly bod chi'n clywed pobl yn gweud downward dog. Dyma ni'n downward dog. So ni angen y traed yr un lled yr hips. A ni angen y dwylo yr un lled ar y sgwyddau iawn. A chi'n pwysio'r pwysau nôl fewn i cefn y corff mewn i'r traed. Gwthio'r dwylo i ffwrdd o'r mat. Ymlaciwch y pen. Gweud un yna unwaith a dwywaith. A wedyn, yn bach o hwyl ni'n mynd i ddod lan â un cwrs. Dod o fan nhw lawr. Dod lan o'r gwrs arall. Neis, dod o fan nhw lawr. Unwaith to, dod lan â un goes. Dod o fe lawr. Y goes arall, lan o fe. Gwelwch chi sy'n mynd fel bach yn eich eilach. Lawr o fe. A wedyn ni'n mynd i edrych tuag at ein dwylo. A cerdded y trad yr holl ffordd tuag at y dwylo. Neis. A wedyn ni'n mynd i ddod lan hanner ffordd jyst i edrych o flaen ni. A wedyn dod nôl lawr. Ac ymlacio fan hyn. Felly, helpu ni ymlacio. Ni'n mynd i just plygu'r pengliniau bach, dal ymlaen i bob ben elin, a just gadael top y corff ymlacio dros y coesau. Gadewch i'r pen fynd yn drwm. Cymrwch anadl mawr i fewn, a wrth i chi anadlu allan, teimlwch top y corff, just yn ymlacio. Top y corff yn trwmhau. Stretcho cefn y coesau. Chi sythu'r coesau, chi'n teimlo fel bod chi'n gallu. A wedyn, dod ar dwylo tuag at y coesau. Edrych lan hanner ffordd. A wedyn mi ddod y holl ffordd i fyny. Dod ar dwylo lan gyda ni. Edrych lan tuag at eich dwylo. Stretcho'r bysau, stretcho'r brichau. Ac yn adlu allan, dod ar dwylo o flaen ni. Felly bod mhen i ni mynd ar ffordd nawr, chi dan i clywed fi. A wedyn ni'n dod i sefyll. Neis. Felly nawr, ni jyst yn mynd i gael bach o hwyl yn balansio. A wedyn, ewn ni nôl lawr i'r llawr i ni bach o anadlu cyn i orffen. Felly, ni'n mynd i ddod ar trwd y gos chwith, y gos dde, sori. A ni'n mynd i ddod efo jyst ar bwys naill ai pigwrn, neu fan hyn o'r cwrs, neu lan fan hyn ar top tu fewn y cwrs. So lan i chi. Fi'n mynd i ddod efo fan hyn heddi, just i fan hyn. So wedyn dewch ar gos i lle chi eisiau fe. Os chi'n ffindo fe'n anodd i balanso, chi'n gallu dal ymlaen i rhywbeth, fel gwrs bod wal ar bwys chi, chi'n gallu symud. Neu, chi'n gallu edrych yn syth lawr o flaen chi ar y llawr. Dewiswch spot i edrych arno. A syllwch ar y spot hyn. Bod hwnna'n mynd i helpu ni ffocysu. A wrth i ni ffocysu, bydd ni'n gallu balansio'n well. A os chi'n gallu balansio, dewch ar dwylo'r holl ffordd i fyny. Neis. Cadw'r cefn yn syth. Cadw ymlaen yn adlu, y syllu ar y pwynt. A wedyn yn adlu allan, dod o brichau allan. Neis. Goes i lawr. A ni'n mynd i'r un peth ar yr ochr arall. Felly, dewch ar goes chwith. Lan a fe be chi eisiau. A cadw'r cluniau wyd ar agor fyna, iawn. Cadw'r cefn yn syth. Cofiwch syllu ar y pwynt o flaen i chi. A wedyn dod ar brichau'r holl ffordd i fyny. Agor y brest, agor y sgwyddau. A wedyn lawr â ni. Neis. A wedyn
Wrth I ni sefyll ar ben y mat, ni'n mynd i anadlu fewn i ddod yr ysgwyddau i fyny. Anadlu allan i ddod yn nhw lawr ac ymlacio nhw. A teimlwch y corff yn ymlacio fyna. A wedyn anadlu fewn, ni'n mynd i ddod ar brych ar holl ffordd lan ar ben y pen, a wedyn ni'n mynd i ddod ar troi'r chwith yn ôl tu ôl i ni, a ni'n mynd i plygu'r goes dde. A bod y corff, blaen y top y corff, yn edrych tuag at blaen y mat. Neis. A pan ni'n barod, ni'n mynd i sefyll yn ôl i'r blaen, a ni'n mynd i'r un peth ar yr ochr arall. Dod o'r goes chwith, goes dde yn ôl, a plygu mewn i'r goes chwith. Neis. Blaen y corff yn edrych at dop y mat, ac wrth i ni anadlu allan, tro hyn ni'n mynd i ddod ar dwylo'r holl ffordd lawr i'r llawr, gwthio'r goes chwith yn ôl a pwysio i fewn i'r ci ar ei lawr. Neis. A wedyn pan mynd ni'n barod, ni'n mynd i gerdded tuag at y dwylo a wedyn dod i eistedd lawr ar y mat. Felly, tro hyn, fi just eisiau i chi cael... ni'n mynd i ddod ar trad tuag ato ni. Fel hyn. Fel bod chi'n fel dal llyfr, mae'n edrych fel. A yn gyntaf, ni jyst yn mynd i sythu'r cefn a wedyn dod ar brest dros y trad ac ymlacu'r pen i lawr. Anadlwch i mewn fan hyn. Ac anadlwch allan. Anadlu fewn. Ni'n mynd i ddod nôl. A wedyn ni'n mynd i ddod â'r coesau'n syth o'n blaen ni. Pwysio fewn i'r trad. Ac wrth i ni anadlu allan, ni'n mynd i ddod â'r corff lawr i'r gwaelod. A unwaith eto fan hyn, ni naill ai yn gallu dod â'r coesau tuag ato ni. Neu, ni'n gallu jyst ymlacio nhw lawr yn fflat ar y llawr. A unwaith eto, ni'n mynd i ddod nôl i ymlacio fan hyn, ni'n mynd i ddod ar dwylo ar y bol. Cau y llygad. A pan ych chi'n barod, fi eisiau chi cymryd anadl mawr i fewn trwy'r trwyn. Teimlwch y bol yn codi ac anadlwch allan. A jyst newch yna gyda'ch anadl eich hun a'ch bol eich hun. Anadlu fewn ac anadlwch allan. A ffeindiwch fan hyn beth sy'n gweithio i chi. Pa anadl, am pa hir neu pa byr. Pan wy'n ni'n teimlo'n pryderus neu falle'n nerfus neu bod ni stres, falle lot o waith neu ni'n gallu dod nôl at yr anadl ac anadlu fewn trwy'r trwyn ac allan trwy'r trwyn. A mae'r peth bach syml hyn yn gallu helpu ni ddod nôl tuag at reality. Yn cyn i ni orffen, ni jyst yn mynd i ddod ar dwylo lawr wrth yr ochr. Ac yn lle anadlu fewn trwy'r trwyn ac allan trwy'r trwyn, ni jyst yn mynd i adael yr anadl naturiol ddod nôl. So jyst gwrandewch i'ch anadl naturiol. Teimlwch y brest yn mynd fyny ac i lawr. Teimlwch pwysau'r corff. Fi eisiau chi meddwl am ymlacio y cyhyrau rownd y gen. Ymlacio'r cyhyrau rownd y trwyn. Ymlacio'r cyhyrau rownd y pen, a'r gwallt, a'r clustiau. A teimlwch y corff cyfan yn ymlacio. A wedyn pan mynd ni'n barod, ni'n mynd i ddod â'r pengliniau nôl tuag ato ni. Gwasgu'n dyn, rhoi cwtsh mawr i'n hun to. A wedyn dod ar yr ochr dde mewn pêl bach. Cwbl o aneidiau bach fan hyn,
cyn i ni bwsio'n hunain lan. A gwelwch chi cadw'r llygad ar gau fan hyn. Cadw nhw ar gau. A dod i iste. A wedyn cyn i ni agor yn llygad, ni'n mynd i ddod a dwylo'r holl ffordd lan. A nadlu i mewn. Ac wedyn dod a'r dwylo lawr. Wrth ni nadlu allan a agor y llygad. Na fe, gobeithio bod chi'n teimlo fel bod chi wedi ymlacio bach mwy ar ôl hwnna a bach o symud. A diolch am ddod i'r sesiwn.